Mo Baijalbari to Udub Das Para lama, mo yang twi khaiwi nini Mudi Bari thangmani o lama no chwng phaina phikha. O lama swlamtwi no kisu kisu jaga o kisa somosya wngmani, obo executive sahib no sakha, chini SDO sahib bo phaikha, tini nailaikha. Eke oro kisu drain train rok khailainani kisu jaga o jaga kesep wngmani omo tini salai oro chwng wngkolaikha. Omono bobishoto pukhri je tongmani, obono chwng oro retaining wall khairinai, tabuk apatoto obono parasiting rwui wngkok khainai. Hingkhe khe omtwi khaino, hingkhe yang rogo drain khainai, chini executive sahib bo sakha mono khainai, SDO sahib bo naikha, hingkhe oro jara agency borok bo tongo. Hingkhe o lama dirgo din, prai oro 80-90 bosor wngkha mo lama rok khaijakya. Hingkhe tabuk chwng omono tere tere khai tongo. PMGSY ni mo kwtal ekta technology bai khe o route no swlamjagwi tongo. Mo onek kaham khe khlaijaknai. Hingkhe kai ang kha khlaio o lama khaimani yagulo yang twi khai lai sulainani chini borok rok bisi kolokma jwngjalo wng tongmani borok tabuk kaham lama twi choli manai. Buini dophani borok rok lama kaham kwchwng twi nogo gari tubui phaimani hai, bike chalogwi phaima hai, tabuk o kamini borok rok bo phaimannai. Ang chwngbo omono naio, chini borok rok swngcharwi mwchangwi naithogwi tongthun, kami amchaibo aguli hai lama wngsitun, omo chwng naio. Hingkhe aboni bagwino o lamano tabuk chwng kaham khaiwi swlamwi tongo. Chini executive sahib, chini SDO sahib borok khub omono twiwi uansugwi tongo, sal brumno borok omono khobora khobor nai tongo. Hingkhe aboni bagwino chwng asa khaio, o lama norokni kha phurjaktwi no wngnai, kamini lukurokni kha phurjaktwi ahaino wngnai, ebong o lama kwchwng wngwi tongthun, kamini bororok teibo sep kaham manthun, omo chwng nai. Sir, omo bo bisi tei boroni simi boro thama lama mo? Mo bisi hingkhe Uttor Poddobil wngna. Mo khe Dokhin Poddobil. Dokhin Poddobil, mo Dokhin Poddobil, hingkhe mo Ramchandranagar Bidhan Sabha Kendro ni under o kwlaio, hingkhe kai mo khub kaham tabuk swlamjagwi tongo lama. Mo agi o it or soling tongmani ta, bo kakjak rok tongbaimani, gari rok thik bai yang twi lai maya. Hingkhe oro baijalo rugi rok tuk thini rogo belai jwngjal wng tongmani. Hingkhe tabuk o lama swlamni pore o jwngjal rok kai tongla kha ta.